Ih hnoi mbuo hoqc taux nyei hoc-dauh, Janx nyei waac gorngv the 10 plagues, 10 nyungc zeqc naanc orqc. Mbuo nyei hoc-dauh se 10 nyungc zeqc naanc. Ging-Sou yiem wuov Cuotv I^yipv Sou da'7 zaang mingh taux 11 zaang. Mv deix biaa zaang Ging-Sou naaiv mbuo buatc taux orqc, camv nyei yietc hnoi doqc mv haih ziangx. Mv baac yie nzutv zunv gorngv camv nyei hnangv nor, 10 nyungc zeqc naanc se mbuo nyei hoc-dauh. Mbuo jangx jienv orqc, mv buonv sou, Cuotv I^yipv mv buonv sou naaiv gorngv taux I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung. Mbuo buatc yiem Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham cuotv ninh nyei deic-bung. Taux I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung naaic, 430 hnyangx nyei ziangh hoc. Yiem da'2 zaang orqc, mingh taux da'4 zaang yiem Cuotv I^yipv Sou naaic, mbuo buatc 80 hnyangx nyei ziangh hoc. Mv baac orqc, zengc njiec wuov deix orqc, gorngv taux i ziex hnyangx nyei ziangh hoc hnangv. Hnangv yiem da'5 zaang orqc, mingh taux 40 zaang naaic, gorngv taux i ziex hlaax nyeic nyei ziangh hoc. Mv buonv sou mbuo buatc orqc, taux hoqc taux siex maengc zipv. Gorngv taux gorngv Yesu se siev ninh nyei maengc hnangv siang-ngaengc waac. Yiem wuov Cuotv I^yipv Sou gorngv taux siex maengc zipv, siang-ngaengc waac porv taux mbuo mangc taux Yesu nyei maengc yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou da'5 zaang da'7 yiemc. Mv buonv sou orqc, Cuotv I^yipv Sou mbuo buatc taux 10 diuh lingc hnangv Cuotv I^yipv Sou 20 zaang. Mbuo buoqc zaangc orqc, mbuo buatc taux yiem taux ndopv-liuh nyei buoqc zaangc benx fangx gorngv taux gorngv mbuo buoqc zaangc nyei dorngx. Se gorngv nzutv zunv gorngv orqc, mv buonv sou Cuotv I^yipv Sou naaiv yietc zaang yietc zaang nzutv zunv gorngv nor, da'1 zaang naaic nzutv zunv gorngv taux I^saa^laa^en Mienh nyei douh zong. Yiem Apc^laa^ham taux Cuotv I^yipv nyei ziangh hoc hnangv yie gorngv nor, 430 hnyangx nyei ziangh hoc. Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham orqc, mingh taux Yaakopv, njiec taux I^yipv se 215 hnyangx nyei ziangh hoc. Ninh mbuo njiec ziangh hoc ninh mbuo maaih 70 lengh dauh mienh hnangv orqc, njiec taux I^yipv Deic-Bung orqc. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo yiem naaic 215 hnyangx. Yaakopv nyei zeiv-fun orqc, mbuo buatc taux yiem duqv 115 hnyangx, ziouc I^yipv Deic-Bung mienh hoic ninh mbuo, hoic ninh mbuo 100 hnyangx. Mbuo buatc orqc, hoic nyei ziangh hoc liuz mbuo buatc orqc, yiem naaic hoic nyei ziangh hoc ninh mbuo baeqc fingx jangv jienv mingh camv jienv faaux. Liuz mbuo buatc orqc, Cuotv I^yipv Sou da'4 zaang, da'2 zaang taux da'4 zaang orqc, Tin-Hungh mbenc Mose orqc, dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv. Yiem wuov da'5 zaang mingh taux 11 zaang mbuo buatc Tin-Hungh doix-dekc Faalo Hungh longc ziex nyungc nyei zeqc naanc daaih hoic taux ninh mbuo. Liuz mbuo buatc yiem 12 zaang orqc, ninh mbuo maaih siex maengc nyei zipv orqc, mbuo buatc taux siex maengc, ninh mv daaih gorngv siex maengc hnangv orqc, liuz siex maengc ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung. Liuz wuov zuqc hnoi yiem wuov I^saa^laa^en Mienh mingh taux Sinai Mbong naaic, yiem 13 zaang mingh taux 18 zaang yiem Cuotv I^yipv. Liuz yiem Sinai orqc, mingh taux ninh mbuo duqv zipv 10 diuh lingc orqc, yiem 19 zaang mingh taux 24 zaang. Liuz yiem 25 zaang mingh taux 31 zaang yiem naaiv Cuotv I^yipv Sou naaiv, mbuo buatc ninh mbuo buoqc zaangc nyei ndopv-liuh caux sai mienh oix zuqc hnangv nor zoux. Liuz yiem 32 mingh taux orqc, 34 zaang naaic, I^saa^laa^en nyei mienh orqc, ninh mbuo baamz zuiz. Liuz mbuo buatc Mose hnangv nor tengx ninh mbuo tov. Yiem Cuotv I^yipv Sou orqc, 35 zaang mingh taux 40 zaang naaic, ninh mbuo liepc ceix buoqc zaangc nyei ndopv-liuh. Nzutv zunv gorngv taux yiem zaang naaic hnangv nor nyei. Mv baac mbuo buatc orqc, zoux haaix nyungc mv buonv sou jienv dongh mbuo hoqc taux 10 nyungc orqc, fai gorngv 10 nyungc zeqc naanc orqc. Yiem Cuotv I^yipv Sou da'5 zaang orqc, da'1 yiemc taux da'2 yiemc, zorqv mbuo koi Ging-Sou daaih yie doqc mbuo muangx jienv orqc. Naaiv nqa'haav Mose caux Aalon mingh taux Faalo Hungh wuov orqc, gorngv mbuox ninh, Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv, Bungx yie nyei mienh mingh aqv, weic bun ninh mbuo mingh wuov deic-bung-huaang zoux norm yinh houx yie. Faalo gorngv orqc, eix leiz naaic Tin-Hungh orqc, mbuox ninh nyei douc waac mienh, Mose caux Aalon orqc, mingh taux mbuox Faalo Hungh gorngv, Bun yie nyei mienh cuotv, mv dungx zorqv yie mbuo nyei mienh zoux nouh, bun ninh mbuo mingh wuov zaangc yie. Eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mv baac Faalo Hungh hnangv naaiv gorngv orqc, Faalo Hungh ninh hnangv naaiv gorngv, Ziouv dongh haaix dauh laeh? Yie zoux haaix nyungc oix zuqc muangx ninh nyei waac? Ninh gorngv, Bungx I^saa^laa^en Mienh mingh. Yie maiv hiuv duqv Ziouv, yie zungv maiv bun I^saa^laa^en Mienh mingh. Mbuo buatc taux ninh gorngv nyei orqc, ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mv zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Faalo Hungh ninh hnangv nor gorngv orqc. Tin-Hungh hnangv nor dau Faalo Hungh gorngv nyei waac orqc. Yiem da'2 zaang mingh taux, mbuo buatc taux yiem da'7 zaang mingh taux 12 zaang orqc, mv deix 10 nyungc dingc orqc. Janx nyei waac gorngv 10 nyungc dingc fai gorngv 10 nyungc zeqc naanc. Tin-Hungh bun cing gorngv mbuox Faalo Hungh ninh se dongh haaix dauh. Weic zuqc Faalo Hungh naaic daaih gorngv, Tin-Hungh se dongh haaix dauh? Yie zoux haaix nyungc oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac? Zoux haaix nyungc bungx I^saa^laa^en Mienh mingh zaangc Tin-Hungh? Tin-Hungh bun cing ninh se dongh haaix dauh. Yiem mv deix 10 nyungc zeqc naanc, I^yipv Mienh oc zuqc buangh weic Faalo Hungh hnyouv ngaengc. Tin-Hungh jaa-ndaangc oc mbuox Mose caux Aalon oc, taux Faalo Hungh nyei hnyouv ngaengc. Mbuo zorqv mbuo mangc Cuotv I^yipv Sou 3 zaang 19 yiemc, mbuo buatc cing nyei 4 zaang 21 mingh taux 23 oc. Tin-Hungh gorngv, Yie mbuox mbuo mingh caux Faalo Hungh gorngv waac, mv baac Faalo Hungh nyei hnyouv oix ngaengc. Wuov Faalo Hungh oc, yiem wuov ginv lungh ndiev gorngv ninh se zoux zienh. Baeqc fingx naaic zaangc ninh oc, zaangc ninh benx zienh. Zuov taux 10 nyungc zeqc naanc hoic liuz Faalo Hungh, Faalo Hungh cingx zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Mv gunv gorngv ninh zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, mv baac ninh maiv yienc, ninh maiv sienx. Mbuo buatc Cuotv I^yipv Sou 12 zaang 31 yiemc lorqc, dongh wuov muonz Faalo Hungh heuc Mose caux Aalon daaih. Ninh gorngv, Meih mbuo gunv mingh aqv. Liemh meih mbuo caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh gaanv cuotv yie nyei deic-bung aqv. Hnangv meih mbuo tov wuov nor, gunv mingh zaangc meih mbuo nyei Ziouv aqv. Mbuo buatc oc, 10 nyungc zeqc naanc cuotv liuz, ninh nyei dorn hlo daic liuz, ninh zieqv duqv Tin-Hungh. Ninh se daaih gorngv heuc I^saa^laa^en Mienh mingh. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh oc, jiez gorn Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, yiem wuov Cuotv I^yipv Sou 5 zaang, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh heuc bungx yie nyei mienh mingh. Ninh gorngv, Yie mv hiuv duqv Tin-Hungh, yie fungc zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac? Tin-Hungh biux mengh oc, ninh se dongh haaix dauh yiem mv deix 10 nyungc zeqc naanc. 10 nyungc zeqc naanc bun ninh zieqv duqv haaix dauh Tin-Hungh, ninh bun Tin-Hungh nyei mienh mingh, mv baac ninh mv sienx Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc oc, mbuo juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh dingc I^yipv Mienh nyei zuiz oc, fai gorngv mbuo mienh nyei waac gorngv heuc zeqc naanc. Mv deix 10 nyungc zeqc naanc naaic, yiem Cuotv I^yipv Sou 7 zaang 14 yiemc oc, mingh taux 12 zaang 36 yiemc. Mv deix 10 nyungc zeqc naanc naaic hoic fai dingc longc nduoh hlaax nyeic nyei ziangh hoc. Mv deix 10 nyungc oc, mbuo hoqc taux ih hnoi nyei oc, dongh mv deix 10 nyungc zeqc naanc naaiv cuotv daaih nyei ziangh hoc naaic, yiem nduoh norm hlaax nyeic nyei ziangh hoc. Tin-Hungh longc mv deix zeqc naanc hoic yaac dingc I^yipv Mienh caux ninh mbuo nyei zaangc zienh fai ninh mbuo zaangc nyei zienh. Nyungc-nyungc Tin-Hungh dingc nyei naaic, ninh mbuo zaangc nyei. Yiem naaiv deix dingc nyei zuiz oc, I^yipv Mienh buangh nyei zeqc naanc bun ninh mbuo buatc cing gorngv kungx Tin-Hungh ganh hnangv oc zoux Ziouv, yaac zoux zien wuov dauh Tin-Hungh, hlo jiex wuov dauh Tin-Hungh. Ninh mbuo zaangc nyei naaic yietc zungv benx zeix daaih nyei hnangv. Yiem Singx Nzung Sou 78 zaang 46 yiemc mingh taux 51 yiemc, Singx Nzung Sou 105, 28 yiemc taux 36 yiemc gorngv taux naaiv deix zeqc naanc dingc nyei biux mengh taux Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei hatc maaz, Tin-Hungh nyei cau fiem. Mangc Faalo Hungh dau fai gorngv mangc ninh dau taux mv deix ziex nyungc cuotv daaih mv deix zeqc naanc, mbuo buatc duqv cing nyei. Mbuo buatc oc, ninh laengz caux ninh nduov nyei, nzunc-nzunc buangh zuqc zeqc naanc, ninh laengz jienv gorngv, Ov, yie bungx mingh aqv. Tin-Hungh siou zeqc naanc mingh, ninh aengx nduov baeqc fingx, aengx gorngv nduov Mose mbuo. Mbuo mangc Ziouv oc, mbuo buatc taux Ziouv zoux nyei sic, mbuo buatc taux mienh zoux huaang-nyinz nyei sic, dongh mienh zoux mienv nyei sic oc, mbuo buatc taux dau taux naaic hnangv nor. Mbuo buatc oc, da'yietv, da'nyeic, da'faam oc, ninh mbuo haih zoux nyei, ninh mbuo dau taux nyei. Mv baac yiem naaic mingh wuov douc ninh mbuo mv haih zoux mienv nyei jauv, mv haih zoux huaang-nyinz dau oc. Yiem da'yietv mingh taux da'faam nyungc zeqc naanc, mv deix 10 nyungc zeqc naanc naaiv oc, bun nqoi benx hnangv gorngv buo nqanx buo guanh. Da'yietv mingh taux da'faam nyungc zeqc naanc se benx gamh nziev nyei hoic. Wuom benx nziaamv, gaengv faanv, gaengh mbung faanv naaic benx gamh nziev nyei zuqc hoic. Yiem da'feix mingh taux da'luoqc nyungc zeqc naanc naaic se benx diev caux mun nyei hoic. Mungz faanv, saeng-kuv butv, domh wuon-baengc, ziangh zueih, mv deix naaiv benx diev caux mun nyei hoic, zeqc naanc oc. Yiem da'cietv mingh taux da'10 nyungc zeqc naanc se benx hoic seix zaangc cuotv daaih nyei ga'naaiv oc. Duih borqc, jopv-nyeic faanv, deic-bung hmuangx, dauh dauh dorn la'gauv zuqc daic. Se gorngv mbuo mangc muonc nyei nor, da'faam nyungc zeqc naanc oc cuotv liuz, zoux huaang-nyinz nyei mienh ninh mbuo suei mi'aqv. Mbuo mangc Cuotv I^yipv Sou 8 zaang 19 yiemc, da'yietv nyungc, da'nyeic nyungc, da'faam nyungc mbuoqc horngh nyei sic, zoux naaiv deix zeqc naanc hoic nor, zoux huaang-nyinz nyei mienh yaac haih zuotc jienv zoux nyei. Mv baac da'faam nyungc zoux liuz oc, zoux huaang-nyinz nyei mienh ninh mbuo suei mi'aqv. Ninh mbuo zieqv duqv gorngv naaic gengh Tin-Hungh zoux nyei sic. Da'luoqc nyungc oc, mbuo buatc taux da'luoqc nyungc zeqc naanc oc, mbuo buatc cuotv liuz oc, zoux huaang-nyinz nyei mienh liemh maiv haih mingh souv jienv Mose nza'hmien mi'aqv. Taux da'luoqc nyungc hnangv ninh mbuo mv haih souv Mose mbuo nza'hmien, weic zuqc ninh mbuo hnangv I^yipv Deic-Bung nyei mienh yietc zungv nor, ninh mbuo yietc zungv ziangh oc, ninh mbuo weic zuqc haaix nyungc? Ninh mbuo buangv nzengc ziangh zueih, buangv nzengc sin. Ninh mbuo ganh zoux huaang-nyinc nyei mienh, zoux mienv nyei mienh, zoux faatv nyei mienh oc, ninh mbuo ganh yaac butv baengc nzengc. Ninh mbuo mv haih souv Mose nyei nza'hmien mi'aqv. Cuotv I^yipv Sou 9 zaang 11 yiemc naaic mbuo mangc cing nyei. Liuz da'juov nyungc zeqc naanc cuotv liuz oc, Mose caux Faalo leih nqoi, mbuo buatc taux, buatc ninh mbuo oix daix, ninh mbuo buatc taux oix daic ninh mbuo, oix daix ninh mbuo. Mv daaih gorngv mv lauh dorn-daux gauv zuqc daix, mv baac dongh nzunc cuotv daaih oc, Faalo Hungh oix daix ninh mbuo. Cuotv I^yipv Sou 10 zaang 28 yiemc. Hnangv naaic mbuo buatc oc, yie zutv zunv gorngv camv nyei, mv baac yie oix mingh mangc muonc deix taux deix 10 nyungc duqv zeqc naanc fai mbuo mienh waac gorngv oc. Da'yietv nyungc zeqc naanc, wuom benx nziaamv. Naaiv Cuotv I^yipv Sou oc, 7 zaang 14 yiemc mingh taux 25 yiemc. Corc mbuo oix doqc muonc nor, yiem Cuotv I^yipv Sou 7 zaang 14 yiemc mingh taux 25 yiemc, mv baac yie nzutv zunv daaih gorngv hnangv. Tin-Hungh mbuox Mose caux Aalon zoux nyei gong naaic, yiem Cuotv I^yipv Sou 7 zaang 14 mingh taux 19 yiemc oc. Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, ninh gorngv, Meih mangc yie zoux nyei sic ziouc zieqv duqv yie dongh haaix dauh. Mangc oc, yie longc yie nyei biaav-mbiaac mborqv ndaaih, ndaaih ziouc benx nziaamv aqv. Cuotv I^yipv Sou 7 zaang 17 yiemc. Ninh gorngv mangc ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh sic, Cuotv I^yipv Sou 7 zaang 20 taux 21 oc. Dorng jienv Faalo Hungh caux ninh nyei jien nyei nza'hmien, Aalon yaam ninh nyei biaav-mbiaac jiex Naaiv Aa Ndaaih Gu'nguaaic mborqv wuom. Naaiv deix wuom yietc zungv ziouc benx nziaamv nzengc. Yiem ndaaih nyei mbiauz daic, wuom yaac zueiz haic. I^yipv Mienh zungv hopv maiv duqv. I^yipv Deic-Bung haaix ndau yaac maaih nziaamv nzengc. Naaiv mbuo buatc taux I^yipv Mienh, naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh naaiv norm da'yietv jiex norm domh zeqc naanc naaiv, Tin-Hungh mv daaih gorngv dingc taux ninh mbuo nyei zuiz oc. Mv baac I^yipv Mienh ninh mbuo zaangc ngongh nyei zienh. Ninh mbuo sienx gorngv oc, ngongh nyei zienh naaic goux ninh mbuo. Mv nyungc zienh naaiv oc, yiem mbuo nyei mienh nyei waac gorngv yiem Naaiv Aa Ndaaih oc, zienh Naa^i, mv diuh ndoqv. Weic naaiv Cuotv I^yipv Sou 7 zaang 14 yiemc taux 25 yiemc, ninh mbuo sienx naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh mv daan dingc baeqc fingx nyei zuiz, mv baac dingc dongh ninh mbuo zaangc nyei zienh. Faalo Hungh liemh maiv muangx, corc jaa ngaengc zoux huaang-nyinc. Mbuo buatc ninh heuc huaang-nyinc mienh daaih zoux, huaang-nyinc mienh haih zoux nyei. Zoux bun ninh jaa hnyouv ngaengc daaih corc mv muangx Tin-Hungh nyei waac, corc aengx muangx zoux huaang-nyinc nyei mienh nyei waac, weic zuqc huaang-nyinc mienh haih zoux fih hnangv nyei. Cuotv I^yipv Sou 7 zaang 22 mingh taux 23. Mbuo buatc duqv cing nyei oc, ninh mbuo zaangc zienh, Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zienh. Mv daan hnangv, dingc ninh mbuo baeqc fingx nyei zuiz. Da'yietv nyungc oc, mbuo buatc taux zeqc naanc se wuom benx nziaamv. Da'nyeic nyungc zeqc naanc oc, gaengv faanv. Mbuo hiuv duqv nyei oc, se gorngv wuom oc benx nziaamv oc, mbiauz daic zueiz, yiem wuom nyei gaengv ninh mbuo biaux cuotv ndoqv oc, hnangv nor faanv aqv. Naaiv zorqv mbuo doqc muonc oc, Cuotv I^yipv Sou 8 zaang 1 yiemc mingh taux 15 yiemc. Gaengv faanv naaic yiem 8 hlaax oc, dongh norm ziouc naaiv. Yietc gau naaic ninh mbuo deic-bung naaic nor 12 hlaax, ndoqv haapv njiec nor oc, gaengv se daaih biaux cuotv ndoqv. Mv baac mv nzunc oc, taux 8 hlaax hnangv, gaengv ninh faanv weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc wuom benx nziaamv. Da'yietv jiex nyungc duqv hoic nyei zeqc naanc. Naaiv norm zeqc naanc naaiv oc, maaih gaengv buangv nzengc biauv oc, weic ndoqv benx nziaamv. Weic zuqc da'yietv wuov norm zeqc naanc hoic taux ndoqv, hoic taux ninh mbuo zaangc nyei zienh. Gaengv biaux cuotv oc. Faalo Hungh heuc Mose caux Aalon daaih, ninh gorngv mbuox ninh mbuo, Tov meih mbuo daux gaux jouh Tin-Hungh bun gaengv biaux nqoi. Yie caux yie nyei baeqc fingx, yie ziouc bun meih nyei baeqc fingx mingh ziec bun Ziouv aqv. Mbuo buatc oc, Faalo Hungh buatc mv deix sic, ninh mv daan gorngv ninh hnyouv ngaengc, ninh corc gorngv-baeqc. Cuotv I^yipv Sou 8 zaang 8 ninh gorngv, Se gorngv meih mbuox Ziouv oc, zorqv nqoi mv deix gaengv, mv zuqc mv deix zeqc naanc nor, yie bun meih nyei baeqc fingx mingh zaangc Ziouv aqv. Ninh hnangv nor gorngv oc. Liuz Ziouv gengh ei jienv naaic zoux. Liuz ninh aengx hnyouv ngaengc daaih. I^yipv Mienh oc, ninh mbuo zaangc gaengv naaiv mbuo zuqc bieqc hnyouv nyei. I^yipv Deic-Bung nyei mienh naaic ninh mbuo mv daan daan zaangc ndoqv zaangc ngongh. Mv baac ninh mbuo zaangc gaengv oc. Gaengv naaic zoux ninh mbuo zienh. Ninh mbuo dorh m'sieqv dorn oc, maaih gaengv nyei m'nqorngv daaih zaangc. Zorqv m'sieqv dorn zorqv nqaengv m'nqorngv zoux hnangv gaengv nor, mv baac sin naaic hnangv mienh nor, ninh mbuo daaih zaangc. I^yipv Mienh sienx gorngv gaengv se ziangh maengc nyei gorn, ninh mbuo sienx hnangv nor. Yiem ninh mbuo nyei mba'zorng naaic ninh mbuo sienx gorngv bun ninh mbuo maaih qiex tauv, bun ninh mbuo maaih maengc ziangh, gaengv nyei mba'zorng naaic hnangv nor. Mv daan hnangv oc, mbuo buatc taux oc, maaih, ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv haih daix gaengv. Gaengv faanv faaux ninh mbuo nyei biauv buangv nzengc ninh mbuo deic-bung oc, ninh mbuo mv haih daix gaengv weic zuqc ninh mbuo sienx gorngv gaengv naaic bun ninh mbuo maaih ziangh maengc. Tin-Hungh mv daan longc gaengv, gaengv faanv orqc nyei zeqc naanc dingc I^yipv Mienh nyei zuiz, mv baac dingc ninh mbuo zaangc nyei zienh, mbuo zaangc zienh mangc gaax, mv deix zienh hoic mbuo ni. Naaiv naaic hnangv nor aqv. Fangx naaic bun mbuo mangc taux gaengv faanv naaic hnangv nor. Ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo nyei gaengv bun ninh mbuo maaih ziangh maengc, daaux nzuonx mbuo gaengv hoic mbuo loh ih zanc aac, mbuo haaix haih zoux haaix nyungc nzunc aac, mbuo zaangc nyei naaic. Da'nyeic nyungc naaic mbuo buatc oc, da'nyeic nyungc zeqc naanc naaic gaengv faanv. Da'faam nyungc zeqc naanc oc, gaengh mbung faanv. Se gorngv mbuo doqc muonc nor, Cuotv I^yipv Sou 8 zaang 16 yiemc mingh taux 19 yiemc. Mv norm zeqc naanc oc, Tin-Hungh mv donv aqv. Weic zuqc Faalo Hungh laengz jienv gorngv, se gorngv Tin-Hungh zorqv nqoi gaengv nor, ninh bun ninh mienh buoqc zaangc. Zorqv nqoi gaengv mv bun buoqc zaangc, Tin-Hungh dingc, liemh zeih dingc ninh mbuo zuiz. Mv norm zeqc naanc Tin-Hungh mv donv taux, zeqc naanc Tin-Hungh donv mbuox ninh mbuo, se gorngv meih mv hnangv nor zoux nor, mv nyungc sic cuotv daaih. Mv nzunc ninh mv donv taux, hnangv wuov deix i norm jiex daaih nyungc zeqc naanc Tin-Hungh donv ndaangc liuz se daaih cuotv. Mv baac taux da'faam norm zeqc naanc Tin-Hungh mv donv ninh mbuo cuotv daaih. Ninh zorqv biaav-mbiaac mborqv nie-mbung oc, mbuo buatc taux nie-mbung ziouc benx gaengh mbung buangv I^yipv Deic-Bung. Naaiv mbuo buatc taux Cuotv I^yipv Sou oc, 8 zaang 16 mingh taux 17 yiemc. Zoux huaang-nyinz nyei mienh oc, maiv haih zoux ziouc mbuox Faalo Hungh gorngv oc, naaiv se Tin-Hungh zoux nyei. Mbuo buatc oc, Cuotv I^yipv Sou 8 zaang 19 yiemc, taux da'faam nyungc mbuoqc horngh nyei sic oc, ninh mbuo buangh nyei zeqc naanc. Da'yietv jiex nyungc oc, wuom, maaih nziaamv yiem wuom oc, wuom benx nziaamv naaic ninh mbuo haih zoux nyei. Mbuo buatc taux oc, gaengv faanv ninh mbuo haih zoux nyei oc. Mv baac taux naaiv mbuo buatc taux gaengh mbung naaiv ninh mbuo mv haih zoux aqv. Nyungc gaengh mbung naaiv ngaatc mienh oc, ninh mbuo zieqv duqv nyei, zoux huaang-nyinz nyei mienh zieqv duqv Tin-Hungh. Mv naaiv gengh Tin-Hungh zoux hnangv, ninh hnangv nor mbuox Faalo. Mv baac Faalo Hungh hnangv nor zoux, ninh hnyouv ngaengc. Mv baac mbuo buatc Ging-Sou gorngv jienv maengc, kungx I^yipv nyei mienh, kungx I^yipv Mienh oc, zuqc hoic zuqc dingc hnangv. I^saa^laa^en Mienh maiv zuqc zeqc naanc, bun cing oc Tin-Hungh goux jienv ninh nyei mienh. Naaiv gengh mbuoqc horngh nyei, juangc norm deic-bung. Mv baac gaengh mbung oc ngaatc taux I^yipv nyei mienh, dingc taux ninh mbuo nyei zuiz. Mv baac Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh goux jienv. Jienv nyei oc, mbuo zoux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo oix Tin-Hungh goux jienv mbuo, mbuo zuqc yiem ninh nyei ndatc ndiev, yiem ninh buoz-zaangv orn bun ninh goux mbuo. Da'feix nyungc oc, mbuo buatc taux zeqc naanc mungz faanv. Sorng mbuo mangc muonc nor, I^yipv Sou, Cuotv I^yipv Sou oc, 8 zaang 20 mingh taux 30. I^yipv nyei mienh naaic ninh mbuo zaangc mba'hnoi. Ninh mbuo zaangc mba'hnoi oc. Mba'hnoi naaic ninh mbuo benx ninh mbuo nyei zienh, ninh mbuo zaangc zienh. Ninh mbuo longc mungz zoux fangx daaih oc, div ninh mbuo nyei zaangc nyei mba'hnoi. Naaic ninh mbuo hnangv nor zoux nyei. Ninh mbuo longc mungz zoux fangx daaih bun ninh mbuo div taux ninh mba'hnoi. Mungz naaic ninh haih ngaatc saeng-kuv. Mv nyungc mungz naaiv haih sortv saeng-kuv nyei nziaamv. Mungz faanv, mungz fiau, mungz biormh. Mbuo buatc taux, mv daan gorngv biormh deic-bung, biormh baeqc fingx mienh, yaac bieqc ninh mbuo biauv gu'nyuoz nzengc. I^yipv Mienh nyei biauv buangv nzengc mv nyungc mungz. Liemh ninh mbuo yiem nyei ndau, mungz oix buangv nzengc. Hnangv nor zoux. Mbuo buatc taux naaiv da'feix nyungc zeqc naanc hnangv nor, mungz hnangv nor zoux. Nyungc mungz naaiv mv zeiz gorngv hnangv mbuo buatc ndau mungz fiou ga'naaiv daic nyungc mungz, sorqv nziaamv nyei mungz aqv naaiv. Faalo Hungh gorngv, Gunv yiem naaiv norm deic-bung ziec meih mbuo Tin-Hungh maah! Mv nzunc ninh aengx gorngv mbuox Mose mbuo, Mbuo yiem naaiv zaangc Tin-Hungh duqv nyei saah? Tin-Hungh gorngv heuc bun nyei mienh cuotv mingh. Ninh mv bun oc. Hnangv naaiv ninh gorngv, Hnangv naaiv yiem yie mbuo deic-bung duqv nyei. Cuotv I^yipv Sou 8 zaang 25 yiemc. Laengz bun Tin-Hungh mienh yiem deic-bung buoqc zaangc nyei, mv baac mv bun Tin-Hungh mienh cuotv nor, hnangv Tin-Hungh mbuox ninh mbuo zuqc zoux nor. Mbuo buatc taux mv dauh hungh nyei hnyouv ndongc naaiv ngaengc, ndongc naaiv doix-dekc Tin-Hungh, zungv buangh zuqc da'feix nyungc zeqc naanc mi'aqv. Ninh corc mv muangx. Da'hmz nyungc oc, da'hmz nyungc zeqc naanc, saeng-kuv butv domh wuon. Naaiv mbuo buatc zorqv mbuo mangc muonc nor, Cuotv I^yipv Sou 9 zaang 1 yiemc mingh taux 7 yiemc. Mose dorh Tin-Hungh nyei waac mingh gorngv, ninh gorngv, Bungx yie nyei baeqc fingx cuotv mingh aqv, weic bun ninh mbuo haih zaangc yie. Cuotv I^yipv Sou 9 zaang 1 yiemc. Maaih i diuc jauv oc, se gorngv ninh mbuo, Mose, mbuo buatc Mose gorngv mbuox ninh naaic i diuc jauv hnangv. Tin-Hungh gorngv naaic i diuc jauv, bungx Tin-Hungh nyei baeqc fingx mingh, fai kangh jienv ninh mbuo yiem naaiv, i diuc hnangv oc. Faalo Hungh haih zoux naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv oc, yiem jienv yiem naaiv buoqc zaangc duqv nyei, mv zeiz. Gorngv bungx yie baeqc fingx cuotv mingh, fai meih kangh jienv. I^yipv Mienh nyei saeng-kuv ciangv oc, yietc zungv ninh mbuo lorh maaz, lorh torh, ngongh, ba'gi yungh caux yungh butv domh wuon. Mv baac I^saa^laa^en Mienh nyei saeng-kuv se longx nyei. Naaiv zeqc naanc mbuo buatc duqv cing, buatc duqv nqaengc gorngv Tin-Hungh goux jienv ninh nyei baeqc fingx, goux jienv ninh nyei mienh. Juangc norm deic-bung nyei mienh mv baac buatc Tin-Hungh nyei mienh nyei saeng-kuv buatc longx nyei. I^yipv Mienh oc, ninh mbuo zaangc lungh nyei zienh. Ninh mbuo zaangc oc, mba'hnoi, zaangc hlaax, zaangc hleix, zaangc gu'nguaaic lungh. Zienh dongh bun saeng-kuv oc, bun ninh mbuo sienx naaic ninh mbuo zienh dongh bun ninh mbuo saeng-kuv, bun maaih gaeng-zuangx nyanc. Dorh saeng-kuv kuv nyei daaih mingh ziec ninh mbuo zienh. Dorh ngongh, dorh yungh fai dorh m'sieqv dorn mingh ziec ninh mbuo zienh. Ninh mbuo hnangv nor zaangc oc, I^yipv Mienh hnangv nor zaangc. Faalo Hungh hnyouv ngaengc daaih oc, buatc cing nyei I^saa^laa^en Mienh nyei saeng-kuv mv daic. Naaiv bun mbuo mangc taux weic zuqc I^yipv Mienh ninh mbuo zaangc zienh, zaangc saeng-kuv nyei zienh, Tin-Hungh dingc saeng-kuv. Bun gorngv mbuo nyei saeng-kuv nyei zienh mv haih njoux mbuo nyei saeng-kuv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, saeng-kuv daic mv baac mbuo nyei zienh mv haih daaih njoux lorqc, weic zuqc Tin-Hungh dingc nyei naaic hnangv nor. Mv baac Tin-Hungh naaic gengh hlo haic. Ninh nyei baeqc fingx nyei saeng-kuv mv zuqc daic. Mv maaih haaix nyungc cing dau taux Faalo Hungh, Tin-Hungh se dongh haaix dauh aqv, buatc duqv cing yiem naaiv. Da'luoqc nyungc oc, zeqc naanc, ziangh zueih. Zorqv mbuo mangc Ging-Sou nor, Cuotv I^yipv Sou 8 zaang oc, 9 zaang 8 yiemc taux 12 yiemc. Da'yietv nzunc zeqc naanc hoic taux baamh mienh nyei maengc. Jiex daaih wuov deix oc, da'yietv mingh taux da'hmz nyungc naaic hoic saeng-kuv, hoic ziex nyungc hnangv. Mv nzunc aqv hoic taux baamh mienh nyei maengc. I^yipv Mienh oc, ninh mbuo zaangc, ninh mbuo heuc Sekmet zienh oc. Ninh mbuo nyei waac hnangv nor heuc Sekmet zienh. Ninh mbuo maaih sienh nyei nqorngv. Mv nyungc zienh naaiv ninh mbuo dorh sienh daaih zoux nqorngv. Maaih qaqv haih hingh baengc, ninh mbuo sienx gorngv naaic hnangv nor nyei. Liuz ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo zaangc nyungc, ninh mbuo dorh sienh daaih zoux nqorngv, ninh mbuo zaangc oc, mbuo sin baamh mienh mv baac nqorngv benx sienh, ninh mbuo zaangc dongh nyungc zienh. Mv nyungc zienh naaiv ninh mbuo gorngv nor haih hingh jiex baengc nyei zienh. Liuz ninh mbuo yaac zaangc nyungc heuc Su^nu zienh oc. Mv nyungc zienh naaiv ninh mbuo haih dangv jienv hieh goiv baengc nor, ninh mbuo zaangc mv nyungc zienh naaiv hnangv nor. Liuz ninh mbuo aengx zaangc nyungc zienh heuc Isis zienh oc. Mv nyungc naaiv benx zorc baengc nyei zienh. Mv nyungc baengc naaiv ninh mbuo zaangc mv dauh m'sieqv dorn naaiv, ninh mbuo gorngv zaangc daaih haih zorc ninh mbuo baengc. Mv deix zienh naaiv maiv haih tengx ninh mbuo yietc nyungc. Mbuo buatc ninh mbuo zaangc ziex nyungc zienh nyei. Hnangv nor maaih deix oc, zinh ndaangc mbuo sienx zienh nyei mienh oc, mbuo dorh ga'naaiv daaih ndiux mbuo nyei buoz fai ni, dorh ga'naaiv daaih ndiux mbuo nyei lui fai ni, dorh ga'naaiv daaih dangh mbuo jaang fai ni oc, laaic duqv mv deix sic oc, mv deix zoux mienv nyei jauv haih njoux mbuo taux baengc nyei jauv. Ih zanc corc haiz maaih deix mienh oc, ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh sienx zorpc mienv nyei jauv. Ninh mbuo corc laaic duqv gorngv dangh jienv oc, yie haiz norm baav deic-bung mienh gorngv dangh jienv nyaanh limc nor haih tengx meih dangv duqv wuonh baengc, hnangv sienx zienh nyei mienh zoux nor. I^yipv Mienh oc, mbuo buatc I^yipv Mienh naaic, mbuo buatc da'luoqc nyungc zeqc naanc naaic dingc taux ninh mbuo ziangh zueih. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo zaangc nyei zienh oc, ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo zaangc Setv^metc zienh, zaangc Su^nu zienh, ninh mbuo zaangc Isis zienh. Mv deix buo nyungc zienh ninh mbuo zaangc nyei naaic, ninh mbuo sienx gorngv haih hingh jiex baengc nyei zienh, haih bun ninh mbuo hingh jiex baengc nyei zienh, haih hingh jiex hieh guaiv baengc nyei zienh, mv daan naaiv haih zorc ninh mbuo baengc nyei zienh. Tin-Hungh bun cing gorngv mbuo zaangc mv deix zienh naaiv maiv haih tengx yietc nyungc mbuo. Faalo Hungh corc aengx hnyouv jaa ngaengc jiex. Naaiv mbuo buatc taux jaa aengx ngaengc mingh wuov douc hnangv nor. Liuz mbuo buatc taux da'cietv nyungc zeqc naanc oc, duih borqc. Duih borqc zorqv mbuo mangc Ging-Sou nor, Cuotv I^yipv Sou 9 zaang 13 yiemc mingh taux 35 yiemc. Tin-Hungh fih hnangv nyei heuc ninh, Tin-Hungh heuc Faalo Hungh bungx I^saa^laa^en Mienh mingh zaangc ninh. Faalo Hungh maiv muangx ninh. Duih borqc orqc, waaic nzengc ga'naaiv. Saeng-kuv yiem ga'nyiec zuqc borqc mborqv daic nzengc. Gaeng-zuangx haaix nyungc saeng-kuv nyei ga'naaiv zuqc borqc mborqv waaic nzengc. Gaeng-zuangx, mbuo buatc taux saeng-kuv ndortv nzengc. Tin-Hungh bun cing ninh mbuo zaangc nyei zienh maiv haih maaih qaqv. Mv gunv meih zaangc nyei zeix daaih nyei ga'naaiv orqc, deix naaic mv haih maaih qaqv tengx meih. Ninh mbuo zaangc lungh nyei zienh maiv haih tengx, dangv jienv borqc. Mbuo buatc zaangc gaeng-zuangx nyei zienh maiv haih tengx gaeng-zuangx mv zuqc borqc mborqv. Naaiv naaic, mv nyungc fingx mienh naaiv haaix nyungc ninh mbuo zaangc nzengc, zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv orqc. Ninh nyungc-nyungc Tin-Hungh zoux nyei, Tin-Hungh dingc nyei zuiz, mv deix zeqc naanc naaiv bun ninh mbuo buatc cing gorx orqc. Mv gunv gorngv ninh mbuo zaangc lungh zaangc nyei ga'naaiv, lungh zaangc nyei zienh, lungh zaangc nyei zienh mv haih tengx yietc nyungc ninh mbuo. Mv gunv gorngv ninh mbuo zaangc gaeng-zuangx nyei zienh, ninh mbuo sienx gorngv maaih ziex nyungc gaeng-zuangx orqc, mbuo zuangx nyungc gaeng-zuangx zuqc zaangc nyungc zienh. Mv baac maaih borqc mborqv njiec naaic, ninh mbuo gaeng-zuangx nyei zienh mv haih njoux ninh mbuo. Mbiungc nyei zienh, ninh mbuo yaac zaangc taux mbiungc nyei zienh. Mbiungc nyei zienh yaac mv haih dangv jienv tengx ninh mbuo. Faalo Hungh laengz bun ninh mbuo mingh aqv. Mv baac borqc yietv dingh mingh hnangv, ninh aengx tiuv hnyouv, aengx yienc hnyouv, aengx hoic I^saa^laa^en Mienh. Mbuo buatc taux mienh nyei hnyouv ndongc naaiv ngaengc. Mbuo hnamv daaih gorngv, O, mv dauh Faalo Hungh naaiv hnyouv ndongc naaiv ngaengc. Mbuo zaah gaax mbuo ganh nyei hnyouv. Mbuo hnyouv hnangv naaiv nyei fai? Ging-Sou ninh gorngv baamh mienh nyei hnyouv ngaengc hnangv la'bieiv nor, mv baac Tin-Hungh haih bun mau nyei. Da'betv nyungc zeqc naanc orqc, 12 faanv. Cuotv I^yipv Sou da'10 zaang da'1 yiemc mingh taux 20 yiemc, cuotv mbuo mangc muonc orqc. Tin-Hungh bun cing ninh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic, ninh nyei jangx-hoc se bun cing ninh se Ziouv. Faalo Hungh nyei jien heuc Faalo Hungh bun I^saa^laa^en Mienh cuotv aqv maah, bun ninh mbuo mingh aqv maah, weic zuqc mbuo zuqc mv deix 12 hoic mbuo ndongc naaiv kouv. Weic ninh mbuo nyei deic-bung orqc, waaic nzengc mi'aqv. Mbuo buatc orqc, borqc zungv mborqv waaic nzengc aqv. Ih zanc aengx 12 aengx daaih nyanc. Yie mbuo kungx bun m'jangc dorn mingh zaangc. Ninh gorngv hnangv nor, bun m'jangc dorn mingh zaangc duqv mi'aqv. M'sieqv dorn yiem jienv naaiv hnangv nor nor, bun m'jangc dorn cuotv mingh zaangc duqv nyei. Faalo Hungh hnangv nor. Weic zuqc meih mbuo tov nyei orqc, se bun m'jangc dorn mingh hnangv. Mbuo buatc taux orqc, yietc nzunc ninh gorngv yietc nyungc, yietc nzunc ninh gorngv nyungc, Tin-Hungh gorngv jienv nduqc nyungc hnangv, heuc bun ninh nyei baeqc fingx cuotv, mv zuqc zoux nouh, mingh zaangc Tin-Hungh. Ninh gorngv, jiez gorn ninh gorngv bun nyei, yienc mv bun mingh. Ninh gorngv hnangv nor, yiem naaiv deic-bung zaangc maah, liemh mv bun zaangc. Hnangv naaiv gorngv heuc m'jangc dorn ganh mingh hnangv, m'sieqv dorn yiem naaiv, hnangv nor m'jangc dorn daaih zuqc nzuonx aqv orqc. Faalo Hungh ninh nyiemc, ninh gorngv, Yie baamz zuiz dorngc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, yaac dorngc meih mbuo. Ninh hnangv nor gorngv nyei. Mbuo buatc Cuotv I^yipv Sou da'10 zaang 16 yiemc, maaih 12 daaih hoic gorx ninh mbuo deic-bung. Ninh mbuo nyei jien fouv orqc, heuc ninh oix zuqc bun I^saa^laa^en Mienh mingh. Ninh goiv gorngv, ninh gorngv, O, ninh dorngc Tin-Hungh, ninh dorngc ninh mbuo nyei. Mv baac ninh hnyouv Tin-Hungh orqc, bun 12 mingh liuz, Faalo Hungh nyei hnyouv aengx ngaengc. Naaiv mbuo gorngv Faalo Hungh hnangv nor, baamh mienh yaac hnangv nor, yietv buangh zuqc mv deix kouv naanc nyei sic, buangh zuqc dien wuon-baengc, buangh zuqc sic yiem maengc nor, mbuo nyiemc dongh mbuo zoux nyei zuiz nzengc. Haaix nyungc mbuo zoux dorngc nyei mbuo nyiemc nzengc aqv. Aav dangh baengc longx fai aav dangh sic jiex liuz orqc, aengx nzuonx mingh zoux waaic nyei sic. Mbuo haiz jiex mienh nyei, ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, ninh mbuo gorngv, O, yie longx daaih naaiv, yie mingh buoqc zaangc Tin-Hungh loh. Yie longx daaih naaiv, yie longc nzengc nyei maengc gan longx Tin-Hungh loh. Yietv longx daaih hnangv orqc, mbuo buatc orqc, la'kuqv nzengc ninh mbuo gorngv nyei hnangv Faalo Hungh nor. 12 jiex liuz hnangv, Faalo Hungh aengx hnyouv ngaengc. Mbuo buatc orqc, da'juov nyungc zeqc naanc, deic-bung hmuangx. Yie wuov Cuotv I^yipv Sou da'10 zaang 21 mingh taux 29, corc mbuo mangc muonc. Mose ziouc ei jienv Ziouv gorngv orqc, ninh sung buoz ziangv jienv lungh, gormx I^yipv Deic-Bung ziouc hmuangx 3 hnoi. 3 hnoi gu'nyuoz ninh mbuo laanh mangc maiv buatc laanh. Laanh yaac maiv haih cuotv biauv mingh haaix ndau. Mv baac I^saa^laa^en Mienh yiem jienv dorngx njang nyei. Naaiv domh mbuoqc horngh ninh mbuo buatc orqc, domh zeqc naanc hoic taux I^yipv Mienh. Juangc norm deic-bung orqc, ninh mbuo yiem ganh norm dorngx, yiem ganh norm dorngx nyei mienh maaih njang nyei. Mv baac Tin-Hungh dangv jienv ninh mbuo yiem nyei deic-bung I^yipv nyei mienh hmuangx 3 hnoi 3 muonz. 3 hnoi 3 muonz orqc, mv baac I^saa^laa^en Mienh yiem nyei dorngx njang nyei. Da'faam orqc, da'luoqc caux da'juov nyei zeqc naanc mv maaih donv orqc. Weic zuqc ninh laengz jienv waac, Faalo Hungh laengz jienv waac liuz, Ninh gorngv se gorngv Tin-Hungh hnangv nor zoux liuz nor, ninh hnangv nor zoux naaic. Tin-Hungh ei jienv ninh nyei waac zoux liuz, ninh tiuv hnyouv aengx zoux hnyouv ngaengc. Da'faam nyungc zeqc naanc, da'luoqc nyungc zeqc naanc, da'juov nyungc zeqc naanc, Tin-Hungh maiv donv ninh, liemh zeih bun cuotv daaih hoic ninh. Naaiv nzunc Faalo Hungh laengz bun I^saa^laa^en Mienh mingh aqv, mv baac mv bun saeng-kuv. Mbuo buatc ninh lorqc, yietc nzunc gorngv yietc nyungc, yietc nzunc gorngv nyungc. Mbuo buatc yietc nzunc dorh nyungc daaih gorngv, yietc nyungc dorh nyungc daaih gorngv. Cuotv I^yipv Sou da'10 zaang 24 yiemc, mbuo mingh duqv liouh jienv mbuo saeng-kuv naaiv, liouh jienv mbuo jaa-dingh jaa-dorngx naaiv. I^yipv nyei domh jien orqc, ninh mbuo tov mbuox ninh, weic zuqc haaix nyungc orqc, I^yipv Mienh naaic ninh mbuo yietc nyungc domh zienh. Cuotv yiem I^yipv Deic-Bung nyei domh zienh naaic mba'hnoi ninh heuc Ra^e. Ninh mbuo zaangc domh zienh orqc, Faalo Hungh naaic ninh mbuo div mba'hnoi nyei zienh. Ninh mbuo sienx gorngv mba'hnoi naaic ziux njang bun ninh mbuo. Ninh mbuo zaangc dongh mba'hnoi nor ziux ninh mbuo, goux ninh mbuo nyei eix leiz naaic hnangv nor ninh mbuo zaangc nyei zienh naaic mba'hnoi njang ziux ninh mbuo, goux ninh mbuo. Faalo Hungh naaic div mba'hnoi nyei zienh naaic Faalo Hungh goux ninh mbuo hnangv nor sienx. Bun mienh haih mangc duqv buatc, haih duqv jorm, haih duqv siouv naaic, mba'hnoi zoux jienv bun ninh mbuo. Ninh mbuo mv zieqv duqv gorngv zaangc dongh zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv, ninh mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Mv baac ninh mbuo dorh ninh mbuo nyei hungh, Faalo Hungh, mingh beiv taux ninh mbuo nyei mba'hnoi. Mbuo buatc cing nyei naaiv yaac bun cing nyei orqc, I^yipv Mienh ninh mbuo zaangc nyei zienh naaic maiv haih tengx ninh mbuo, weic zuqc haaix nyungc orqc, Tin-Hungh bun ninh mbuo deic-bung hmuangx buo hnoi buo muonz. Ninh mbuo Faalo Hungh div zienh yaac mv haih noic mv duqv mba'hnoi njang daaih. Faalo Hungh maiv haih tengx ninh mbuo, ninh mbuo zieqv duqv naaic, I^yipv Mienh zieqv duqv naaic nyei. Mbuo buatc orqc, taux da'10 wuov nyungc zeqc naanc, dauh dauh dorn fai gorngv dorn-la'gauv zuqc daic. Mbuo buatc orqc, Cuotv I^yipv Sou 11 zaang da'1 yiemc mingh taux 12 zaang 36 yiemc. Tin-Hungh mbuox orqc, Tin-Hungh mbuox ninh mbuo orqc, naaiv norm zeqc naanc cuotv liuz nor, Faalo Hungh bungx ninh mbuo cuotv aqv. Tin-Hungh hiuv duqv nyei orqc, mv dauh hungh naaiv hnyouv ndongc naaiv ngaengc, 10 nyungc liuz, 10 nyungc zeqc naanc liuz, ninh se daaih hnyouv mau. Hnyouv mau mv baac ninh mv yienc. Bungx ninh mbuo cuotv mv baac mv yienc. Ninh gorngv 10 nyungc orqc cuotv liuz nor, Tin-Hungh zungv mbuox ndaangc I^saa^laa^en Mienh, mv deix 10 nyungc zeqc naanc cuotv liuz nor, ninh bun mbuo cuotv aqv. Dorn-la'gauv zuqc daic orqc, mbuo buatc taux Cuotv I^yipv Sou 11 zaang da'4 yiemc mingh taux da'8 yiemc. Mbuo buatc taux ninh nyei dorn hlo oix zuqc daic. Ninh mbuo zaangc ninh gorngv ninh benx mba'hnoi nyei zienh. Zienh oix zuqc daic. Faalo Hungh heuc I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung. Mbuo buatc Cuotv I^yipv Sou 12 zaang 31 mingh taux 32. I^yipv Mienh naaic ninh mbuo zaangc zienh orqc, nyungc zienh naaiv heuc minh, minh nyei zienh. Ninh mbuo maaih fu'jueiv nor, nyungc zienh naaiv goux jienv ninh mbuo fu'jueiv nor, ninh mbuo zaangc nyungc zienh naaiv. Meih maaih dorn maaih jueiv nor, nyungc zienh naaiv goux jienv meih fu'jueiv, ninh mbuo hnangv nor zaangc. Maaih fu'jueiv naaic, nyungc zienh goux jienv nyei. Faalo Hungh naaic zoux zienh, mv baac ninh mv haih bun orqc, ninh zoux div mba'hnoi nyei zienh, mv baac mv haih bun njang daaih. Ninh nyei dorn zoux zienh, mv baac ninh dorn zuqc daic, mv baac goux fu'jueiv nyei zienh mv haih njoux ninh mbuo. Mbuo buatc Tin-Hungh nuqv taux bun ninh mbuo buatc cing gorngv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Tin-Hungh siex I^saa^laa^en Mienh nyei dorn-la'gauv nyei maengc, weic ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Zorqv mbuo doqc muonc mbuo buatc nyei orqc, ninh mbuo zuqc zorqv nziaamv an jienv ninh mbuo gaengh ndaangc. Mbuo zuqc sienx gorngv nziaamv nyei qaqv orqc. Haaix buonc mienh mv maaih nziaamv yiem jienv gaengh ndaangc wuov deix dorn-la'gauv zuqc daic. Bun fangx mbuo buatc naaiv siex maengc zipv. Yiem loz-ngaengc waac mbuo buatc taux bun fangx mbuo gorngv weic nziaamv Tin-Hungh siex ninh mbuo nyei maengc. Ih zanc weic Yesu nyei nziaamv yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo sienx kaux Yesu nyei nziaamv, sienx kaux Yesu, mbuo duqv njoux weic sienx kaux Yesu zoux nyei gong. Naaiv gengh bun cing mbuo mangc taux orqc, mbuo buatc taux dongh naaic muonz orqc, mbuo buatc taux orqc, mbuo buatc taux nyungc dorn-la'gauv orqc zuqc daic. Mbuo buatc taux mv daan domh la'gauv zuqc daic hnangv orqc, mbuo buatc taux yiem ninh mbuo deic-bung naaic, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, dongh naaic muonz yie oix mingh gormx I^yipv Deic-Bung daix nzengc dauh dauh dorn-la'gauv caux saeng-kuv njiec nyei daauh toix dorn. Yie yaac oix siemv dingc I^yipv Deic-Bung yietc zungv zienh nyei zuiz. Yie gorngv mv deix 10 nyungc zeqc naanc aqv, mv zeiz gorngv daan dingc taux I^yipv Mienh nyei zuiz, mv baac dingc taux I^yipv Mienh zaangc nyei zienh nyei orqc. Mbuo buatc taux bun cing ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zaangc nyei zienh naaic mv haih tengx ninh mbuo. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, Tin-Hungh ganh nyei waac gorngv, Ninh oix dingc I^yipv Mienh deic-bung nyei zienh nyei zuiz. Yie se Ziouv. Ninh bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh se Tin-Hungh. Ninh gorngv nzaatv gaengh zoux, ninh gorngv nzaatv gaengh zoux gaengh gu'nguaaic wuov deix nziaamv zoux jangx-hoc bun cing meih mbuo yiem nyei dorngx. Yie buatc naaiv deix nziaamv, yie ziouc baeng zaqc jiex, nqenx cuotv meih mbuo. Yie daix I^yipv Mienh wuov zanc, yie maiv bun meih mbuo zuqc naaiv deix dongh yie hoic I^yipv Mienh maengc nyei zeqc naanc. Cuotv I^yipv Sou 12 zaang 12 yiemc mingh taux 13 yiemc. Mbuo buatc Tin-Hungh hnangv nor goux ninh nyei mienh. Ninh nyei mienh hnangv nor sienx kaux Tin-Hungh. Meih hnamv gaax maah, meih zoux die mienh, meih gorngv, yie mv sienx lorqc, yie mv zorqv nziaamv an jienv gaengh lorqc. Meih daic oc, meih dorn-gauv zuqc daic. Mv baac sienx wuov deix mv zuqc daic. Hnangv Siang-Ngaengc Waac nor, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh mv sienx kaux Tin-Hungh, wuov dauh zungv zuqc dingc jienv zuiz. Mbuo duqv njoux naaic mv zeiz weic mbuo zoux nyei gong. Mbuo duqv njoux naaic weic Yesu zoux nyei gong, weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Naaiv deix 10 nyungc dingc fai naaiv deix 10 nyungc zeqc naanc, Tin-Hungh biux mengh ninh nyei qaqv caux ninh nyei hatc maaz, bun cing I^yipv ninh mbuo zaangc nyei zienh naaic mv maaih qaqv. Ninh mbuo zaangc nyei zienh mv maaih qaqv, zaangc nyei zienh naaic mv haih tengx ninh mbuo. Ninh bun I^yipv nyei mienh zieqv duqv ninh se Ziouv, dongh zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Tin-Hungh. Hnangv Faalo Hungh naaic nor, yie maiv hiuv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, yie hnangv nor zuqc muangx ninh nyei waac. Tin-Hungh bun ninh hiuv duqv oc, yiem mv deix 10 nyungc zeqc naanc bun ninh hiuv duqv gorngv oc, Tin-Hungh se dongh haaix dauh, weic haaix nyungc ninh zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Bun ninh mbuo buonc-buonc zuqc mun zuqc kouv, bun ninh mbuo mv daan gorngv hungh, baeqc fingx haih zieqv duqv ninh se dongh haaix dauh. Taux ninh mbuo bun I^saa^laa^en Mienh cuotv oc, cuotv nyei ziangh hoc ninh mbuo mangc duqv I^saa^laa^en Mienh cuotv. Maiv gunv I^saa^laa^en Mienh zuqc zoux nouh kouv yiem I^yipv Deic-Bung, Tin-Hungh maiv guangc ninh mbuo. Mbuo buatc mienh zaangc ziex nyungc zienh ih jaax. Kungx mbuo buatc mv daan hnangv, ninh mbuo zaangc ziex nyungc zienh, mv baac kungx nduqc dauh zienh wuov dauh Tin-Hungh haih njoux ninh mbuo. Yie naaic gaax mbuo oc, hnangv I^yipv Mienh aah, haaix nyungc ninh mbuo zaangc nzengc aqv. Ih jaax hnoi yiem naaiv lungh ndiev naaiv mienh zaangc nzengc ziex nyungc aqv. Zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv oc. Mv baac meih mbuo buangv hnyouv buangv eix duqv zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh nyei fai? Yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo buangv hnyouv buangv eix zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh, mbuo hnangv naaiv zaangc, mbuo hnangv naaiv ziangh bun cing gorngv mbuo buangv hnyouv buangv eix zaangc dauh Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv oc, mbuo buatc cing oc, Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei hatc maaz yiem mv deix 10 nyungc zeqc naanc nyei fai? Mbuo horpc zuqc buatc nyei. Meih mbuo hnyouv corc ngaengc nyei fai oc? Hnangv Faalo Hungh, hnangv I^yipv Mienh nor nyei fai oc? Buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo corc ngaengc. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo corc ngaengc. Maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh aah, mv gunv gorngv ninh mbuo buatc Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei sic ndongc haaix camv, jaa buatc hnyouv, hnyouv jaa ngaengc. Ih zanc oc, mbuo buatc mbuo nyei lungh ndiev, kov maaih nduqc nyungc domh muonh baengc hnangv. Nduqc nyungc domh muonh baengc meih hnamv daaih mienh nyei hnyouv haih mau nyei fai oc? Yie hnamv daaih yie ganh buatc oc, yie mv zuqc gorngv go gorngv fatv yiem mbuo ganh nyei jiu-baang oc. Mv zuqc domh muonh baengc hoic lungh ndiev mienh. Mv baac buatc jiu-baang mienh maaih deix corc hnyouv ngaengc, mv goiv hnyouv. M'daaih hnangv I^yipv Mienh, hnangv Faalo Hungh nor, zieqv mv duqv Tin-Hungh. Ninh mv gunv mv goux oc taux Tin-Hungh nyei jauv. M'daaih ziangh hnangv jangx mv maaih Tin-Hungh. Ziangh hnangv jangx Tin-Hungh mv bun lingc ninh mbuo ziangh. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei lorqc, mv baac ninh mbuo zoux sic, ninh mbuo ziangh nyei maengc, bun cing gorngv ninh mbuo ziangh naaic mv maaih jangx mv maaih Tin-Hungh. Mv gunv gorngv ninh mbuo hnangv Faalo Hungh, hnangv I^yipv Mienh, duqv buatc deix domh 10 nyungc zeqc naanc. Ih zanc mbuo kov buangh yietc nyungc zeqc naanc hnangv. Yie sienx gorngv mbuo hnyouv ngaengc nyei. Mv gunv mingh wuov douc mbuo buatc mbu'ziex nyungc zeqc naanc. Mbuo nyei laangz mbuo buangh zuqc camv nyungc nyei. Mbuo maaih douz zieqc mbuo nyei laangz, maaih borqc hoic mbuo nyei laangz, maaih sorng hoic mbuo nyei laangz, ih zanc maaih wuon-baengc hoic mbuo laangz. Mv baac mbuo buatc mienh hnyouv ngaengc. Mbuo buatc oc, yiem wuov gitv lungh ndiev yaac fih hnangv nyei. Domh zeqc naanc, 10 nyungc zeqc naanc, hnangv nor cuotv daaih hoic norm deic-bung. Jaa hoic ninh mbuo corc jaa hnyouv ngaengc. Zorqv mbuo doqc jienv mingh mbuo buatc oc, Nqa'haav ninh bun I^saa^laa^en Mienh cuotv. Ninh mv buangv hnyouv oc, bun ninh mbuo cuotv jienv mingh, ninh mv buangv hnyouv, dorh jienv ninh baeng mingh zunc jienv mingh. Tin-Hungh koi nqoi koiv-siqv bun I^saa^laa^en Mienh jiex, mv baac I^yipv Mienh taux wuov koiv-siqv mbu'ndongx, koiv yiem wuom, guon ninh mbuo daic nzengc yiem wuov koiv. Dauh baav mienh hnyouv ngaengc gorx, taux daic mv baac mv goiv hnyouv. Mbuo buatc taux hnangv I^yipv Mienh nor, meih hnamv daaih ih jaax hnoi mienh ganh nyungc nyei fai oc? Maiv ganh nyungc. Weic zuqc baamh mienh nyei juoqc setv, baamh mienh nyei fiem-fingx doix-doix, fingx-fingx, gitv-gitv lungh ndiev. Cuotv liuz Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei hnyouv ngaengc nyei hnyouv hnangv la'bieiv nyei ngaengc nyei hnyouv haih mau daaih, bun mbuo nyei hnyouv jieqv nyei hnyouv haih baeqc hnangv sorng daaih. Cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo baamh mienh mouz laanh mienh m'daaih hnangv Faalo Hungh nor. Mbuo doqc taux ninh nyei maengc, mbuo gorngv, M'dauh hungh aeqv, laaix ninh zoux ninh mbuo baeqc fingx zuqc kouv naanc. Yie naaic gaax mbuo, maaih deix laaix mbuo zoux nyei, mbuo hmuangv doic zuqc kouv naanc. Maaih deix weic zuqc mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei, mbuo ganh zuqc kouv naanc, mbuo nyei hmuangv doic zuqc kouv naanc. Mv daan hnangv, maaih deix mbuo weic mbuo zoux nyei haih hoic taux jiu-baang. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc hnamv taux domh zuangx nyei jauv. Zuqc hnamv taux yie hnangv nor zoux naaiv, hnangv nor bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc, hnangv nor haih ceix domh zuangx mienh. Mv zeiz hnamv taux ganh nyei nza'hmien buonc. Hnangv yie gorngv nor, meih gorngv yie hiuv duqv gorngv mbuo nyei mienh naaiv mv goiv yienc, mv domh zeqc naanc mv yienc oc. Yie mangc nduqc nduqc nyungc hungh jaa gorngv yiem mbuo nyei deic-bung, maaih wuon-baengc heuc mbuo doic simv doic cuotv liuz jienv nyei sic, zoux gong nyei jauv, mingh maaiz nyanc nyei jauv, mingh ndie-sai nyei jauv, heuc mbuo simv jienv doic. Mv baac mbuo maaih mienh mv muangx. Hungh jaa hnangv nor donv, donv nyei waac naaic mv doix-dekc Ging-Sou, mbuo zuqc muangx nyei. Mv muangx naaic caux doic nziaauc, caux doic jiu tong, caux doic nyanc hnaangx, m'daaih guei baamh gen nyei jauv. Liuz mv daan gorngv hoic, weic naaic jiu-baang mienh mv haih daaih gapv zunv buoqc zaangc, weic zuqc meih mbuo zoux nyei haih nyiex baengc nzuonx daaih bieqc jiu-baang mienh. Mbuo zuqc hnamv longx deix. Yie doqc taux naaiv nyungc 10 nyungc zeqc naanc, meih buatc taux Faalo Hungh nyei hnyouv ngaengc. Yie naaic gaax mbuo, mbuo mv baac hnyouv ngaengc nyei fai? Tin-Hungh oix zuqc hnangv nor zoux bun meih hnyouv se daaih haih mau daaih. Faalo Hungh oc, 10 nyungc zeqc naanc, hnyouv maiv mau, daic yaac maiv goiv yienc. Zieqv duqv nyei, mv baac maiv yienc. Maaih mienh camv nyei zieqv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac maengc maiv goiv yienc, maiv mbuoqc maiv eix. Tov Ziouv korv-lienh mbuo, tov Ziouv tengx mbuo. Juangc jienv daux gaux.